Forstjóri Icelandair telur ekki að ferðamönnum til Íslands fjölgi það mikið á næstunni að vandræði skapist við sýnatöku. Félagið hefði þurft að fella niður flug í vikunni hefði öruggum ríkjum ekki verið fjölgað. Formaður Sjómannafélags Íslands segir að klárt verkfallsbrot hafi verið framið í dag þegar að gamli Herjólfur sigldi í stað þess nýja. Framkvæmdastjóri Ferjunnar segir að félagið hafi einungis verið að tryggja siglingar milli lands og eyja. COVID-19 hefur ekki aðeins áhrif á öndunarfæri heldur getur sjúkdómurinn haft áhrif á öll líffæri líkamans að mati lækna á Norður-Ítalíu. Þeir vara við því að afleiðingar farsóttarinnar séu alvarlegri en áður var talið. Erlendar bókunarsíður hafa krafið íslensk ferðaþjónustu fyrirtæki hærri þóknun í koronaveirufaraldrinum. Allt að 30% upphæða sem greiddi fyrir þjónustu renna úr landi. Akureyringar eru margir orðnir þreyttir á lausagöngu katta í bænum. Þeir eru sagðir skíta í garða fólks og laumast inn í ókunnu hús. Gott kvöld. Icelandair þarf ekki að fella niður flug í vikunni þar eð löndum og lista yfir örugg ríki verður fjölgað. Forstjórinn segist hafa átt í reglulegum samskiptum við yfirvöld allt ferlið. Hann telur ekki að ferðamönnum fjölgi umfram skimunargetu í fyrirsjáanlegri framtíð. Sóttvarnalæknir ákvað í gær að fjölga á lista sínum yfir örugg ríki sem þýðir að frá og með morgundeginum þarf fólk frá Danmörku, Noregi, Finnlandi og Þýskalandi ekki lengur að fara í skimun á landamærunum. Já, eins og þetta leit út síðustu helgi að það var útlit fyrir það að við myndum þurfa að fella niður flug. Vegna þess að þessi lönd hafa opnað fyrir þessi lönd að þá hafi það verulega jákvæða áhrif þannig að við þurfum ekki að fella niður eins og útlitið var og það er mjög gott. Áttu þið í einhverjum samskiptum við yfirvöld að taka þessa ákvörðun? Við höfum átt í mjög góðum samskiptum og verið í reglulegu sambandi við yfirvöld í gegnum allt þetta ferli. Í rauninni síðan faraldurinn fór að hafa áhrif á okkar flug í mars mánuði og samstarfið og samtalið er bara mjög gott og reglulegt. Myndirðu segja að þið hafið þrýst á þessa breytingu? Nei, við höfum bara komið í gegnum allt þetta ferli okkar sjónarmiðum á framfæri og það hefur gengið ágætlega og það er eðlilegt að það í sér stað samtal á milli okkar allra ferðaþjónustuaðila og stjórnvalda í þessum aðstæðum sem við erum í núna. Fram kom á upplýsingafundi almannavarna í gær að Isavia gerði ráð fyrir að ferðamenn sem þyrftu skimun yrðu undir 2000 manna hámarkinu út júlí en það gæti staðið tæft einn dag undir lok mánaðar. Sóttvarnalæknir tók fram að spár Isavia hefðu alls ekki reynst raunsæjar hingað til og ferðamennirnir gætu því orðið fleiri. Bogi telur hins vegar að spáin standist. En ef við horfum aðeins lengra inn í ágúst og jafnvel enn lengra en það? Já, svona inn í þessa framtíð sem við sjáum, sem reynda að þetta er reynda mjög stutt sem að við sjáum, óvissan er mikil og hlutinni hreyfast hratt, en svona með að við nánustu framtíð, þá gerum við ráð fyrir því að afkastagetan út frá þessum opnunum sem áttu sér stað núna og er að eiga sér stað núna, þá verði afkastagetan næg. Jafnvel þótt að komi ekki til frekari opnana? Já, þetta er Bandaríkin ennþá lokuð og það hefur verið mikil áhrif á þetta og mikil áhrif á flug og ferðamannafjölda, þannig að meðan það ástand varir að þá teljum við þetta að Keflavík og afkastagetan þar mun ekki hafa neikvæð áhrif á og er opnun okkar leiðakerfis og annarra flugfélaga. Gamli Herjólfur sigldi til og frá Vestmannaeyjum í dag mannaðu starfsfólki sem ekki er í Sjómannafélagi Íslands og þar með ekki í verkfalli. Formaður Sjómannafélagsinn segir félagsmenn furðulostna og að ákvörðunin hleypi illu blóði í fólk. Kjaraviðræður Sjómannafélags Íslands og stjórnar Herjólfs hafa ekki skilað árangri. Annað verkfall starfsmanna á Herjólfi, tveggja sólarhringa vinnustöðun, hófst á miðnætti aðfaranótt þriðjudags. Ferðir Herjólfs milli lands og eyja hafa legið niðri á meðan verkfalli stendur, en í dag sigldi gamli Herjólfur, mannaður starfsfólki sem ekki er í Sjómannafélagi Íslands. Fyrsta ferð dagsins tafðist því vélstjóri gekk frá borði og neitaði að sigla til að sýna kjarabaróttunni samstöðu. Aðrar ferðir voru á áætlun. Sjómannafélag Íslands er með lögmæta verkfallsboðun og við virðum það en meðan við getum siglt á öðrum starfsmönnum þá gerum við það. Við erum að reyna að verja það og það sé órofin sigling á milli lands og eyja til að tryggja hér bæði ferðir fólks á milli og eins líka að við getum komið hér aðföngum til og frá eyjunni.
mér er bara fyrir losnir. Mér er þetta ótrúleg ákvörðin hjá félaginu að gera þetta staðið fyrir að koma samning bara að leysa málið. Þetta hleypur bara illu blóði í fólk. Þarna eru allavega þrír hásetar held ég sem er að gangi störf okkar félagsmanna. Þannig að þetta er klart verkfallsbrot. Til greina komið að kæra ákvörðunina til félagsdóms sem verði skoðað með lögmanni félagsins á næstu dögum. Kröfur sjómannafélagsins eru meðal annars að stytta vinnutíma, minnka vinnuskyldu og fjölga þernum borð. Frekari fundir hafa ekki verið boðaðir í deilunni. Við tökum einn dag í einu og verðum bara einhvern veginn að komast í gegnum hann. Ég var svo sem vonast alltaf til þess sem að vaknar á morgnana að það rofi nú eitthvað til í þessu. En meðan að kröfurnar svona langt er á milli, þá er svo sem ekki útliti bjart í þeim efnum. Aðalega atriðið er að fá þetta fólk að samningaborðinu og ræða við okkur. Deilan leysist þar, ekki með svona vinnubröðum. Við höldum okkar strikið, það er náttúrulega búið aðgerðir í næstu viku. Þá stendur verkfallið í 3 daga. Við verðum viðbúnir svona fíflaskap, en við skulum bara sjá. Óvenju kröpp lægð gengur nú yfir landið með hvassviðri og úrhellisrigningu. Gular viðvaranir eru í gildi í nokkrum landshlutum. Theodór Freyr Hervarsson, hversu mikla vindhæðir erum að tala um? Já, það er nú undan þessum skilum er þetta nú allt hvass vindur en það er einu þessi norðanstrengur sem að verður dálítið mikið bit í og sérstaklega á norðvestur hóttni landsins og kannski er ekki einu svona vindurinn sem er í aðarhaldur. Heldur er það að það er tölur mikil úrkoma sem að mun fylgja þessu þá sérstaklega á norðvestur hóttni landsins. Einkum sér á ströndum, þar erum við að horfa á 350-400 mm á 2 sólarhringum. Þetta vatn þarf náttúrulega að skila sér til sjávar og getur valdið þá Hætt á flóðum og jafnvel skriðuföllum. Norðastrengur mun síðan leita austur eftir á föstudaginn og þá verður einnig talsverð úrkoma þar og mögulega einni vatnavextir. Þannig að það er svona það þarf að huga einu öðru í tengslu við þetta veður og það er náttúrulega gönguhópar út um all land og þetta er náttúrulega lítið spennandi aðstæður. Þannig ég ráðlegg fólki fyrst og næst að fylgjast með veðurspám, skoða þær vel og náttúrulega viðvarnir veðurstofunar. Takk fyrir það og nánar á eftir Theodór Freyr að sjálfsögðu og Magnús Geir Eyjólfsson fréttamaður. Eins og Theodór var að segja, það er fjöldi ferðalanga á þeim svæðum þar sem að viðvaranir eru í gildi og það þarf væntanlega að hafa allan varan á. Jú, mikið rétt bogi. Skilaboðum almannavarna fylgdu hafa sagt að göngu fólk þarf að hafa varan á. Við ræddum við landverði á hálitinu í dag og þeir hafa svo sem ekki miklar áhyggjur. En ætla einhver síður að sjá til þess að ferða menn séu upplýstur stöðumála. Hann er þetta hjá mér, hann Jónas Guðmundsson hjá Slysavarnafélaginu Landsbjörg. Jónas, mikill vindur og mikill úrkoma. Hvaða hættur geta skapast í svona staðar? Ja, fyrst og fremst erum við að horfa til ferðavagna, fólk sem er á ferðinni með fellísi, hjólísi og þessu þar. Og svo vöxt í ám á Suðurlandi, sérstaklega hálendinu þar sem er svona mestur fólksfjöldin. Það er geta vaxið mjög hratt, þannig að þó þú komist á einn stað núna, þá getur þú ekki vist að komist í baka sömu leið bara eftir sólhring. Verður þið með eitthvað aukinn viðbúnað vegna þessa? Sko, björgunarsveitir eru alltaf tilbúnar, þannig að við erum ekki með aukinn viðbúnað, en hálendisvættin okkar þó er búin að vera að tala við ferðamenn og er á sveimi til þess að upplýsa ferðamenn stöðuna. Svona, þegar koma svona viðvarnir, hvernig eiga ferðalangar að byrja sig að? Sko, fyrst og fremst er náttúrulega fylgjast vel með veðurspám og leita sér upplýsinga hjá landvörðum með öðrum bara sértækar aðstöður á stöðunum, hvernig er þessi á og hvernig er hinn á einn. Og svo er þetta bara fara eftir þeim fyrirmæli sem gefið út sem má finna hjá almannavörnum, það má finna á safetravel.is, 100 eitthvað sjónvarskjáir á bensinstöðum og víða. Þannig að bara fara eftir fyrirmælum og bíða af sér bara veðrið. Þetta tekur ekki langan tíma. Takk fyrir það, Jónas, og við látum þetta gott hérna úr Öskjuhlíðinni. Já, takk fyrir það, Magnús Geir og Jónas. COVID-19 hefur ekki aðeins áhrif á öndunarfæri. Sjúkdómurinn getur haft áhrif á öll líffæri líkamans, segja læknar á Norður-Ítalíu. Þeir brýna fyrir fólki að fara eftir sóttvarnareglum. Hluti þeirra sem náði bata eftir COVID-19 á Norður-Ítalíu hefur að undanförnu veikst alvarlega af öðrum sjúkdómum. Læknar í Langbarðalandi telja þetta benda til þess að afleiðingar sjúkdómsins séu mun alvarlegri en talið var í fyrstu. Acute renal failure that requested dialysis or a stroke, and then acute myocardial infarction. And also now we see a significant proportion of the population
with chronic damage from the virus. Ungt fólk og fólk sem veiktist ekki alvarlega er meðal þeirra sem glíma nú við alvarlega eftirköst. Læknarnir vara við því að svo geti farið að sum nái aldrei fullum bata. Some of our apparatus organs at the biggest manifestations such lungs as we know but also brain, skin and sometimes we have vasculitis. Langbarðaland er það hérað á Ítalíu þar sem farsóttin var einna skæðust í vetur. Óttast er að önnur bylgja sjúkdómsins í uppsiglingu á norður Ítalíu og því segja læknar mjög brýnt að fólk fari eftir sóttvarnareglum. Verði samskiptatakmarkanir, þvoi hendur og gangi með grímur. Quelli che invece non rispettano niente, le auguro una settimana che ho provato io. Una bella settimana di star male come sono stato male io che forse capiscono di non sottovalutare tanti aspetti che dobbiamo per forza obbedire e stare ai ripari. Einungis níu heilsugæslustöðvar utan höfuðborgarsvæðisins annast seinni sýnatöku þeirra sem koma til landsins. Fólk þarf í sumum tilfellum að fara langan veg til að komast í skimun. Nýjar reglur skimun á landamærum og sóttkví ferðamanna tóku gildi í byrjun þessarar viku. Samkvæmt þeim þurfa þeir sem kjósa sýnatöku fram yfir sóttkví og eru búsettir hér á landi eða eru íslenski ríkisborgarar að fara aftur í sýnatöku 4-6 dögum frá heimkomu ef fyrra sýni neikvætt. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu annast sýnatöku á sínu svæði. Utan höfuðborgarsvæðisins eru einungis níu heilsugæslustöðvar sem sinna þessari seinni sýnatöku. Þær eru heilsugæslan í Borgarnesi, Stykkishólmi á Ísafirði og Akureyri, Egilsstöðum, Höfn, Vestmannaeyjum, Selfossi og Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Þetta þýðir að ef einhver kemur að utan og býr á Hvammstanga, þá þarf viðkomandi annaðhvort að keyra til Akureyrar eða í Borgarnes til þess að koma í seinni sýnatöku. Yfir hjúkrunarfræðingur í Borgarnesi telur ekkert því til fyrirstöðu að allar heilsugæslustöðvar sinni þessari sýnatöku líkt og annari. Ég hefði haldið að vera hægt að taka þetta hverju stöð fyrir sig. Það er verið að taka sýni alltaf af og til á hverju stað og ég sé ekki munin á því að myndi taka þessi sýni líka. Að það er kannski fólk að koma frá Akranesi, hingað uppbyttir í sýnatöku og svo þar sendum við sýnin áfram á Akranes og þau þaðan til Reykjavíkur. Mér finnst það verið tvíverkna. Rósa segir heilsugæsluna í Borgarnesi ná utan sýnatökuna en álagið aukist vissulega. Á meðan núna sumarleyfin eru í gangi að þá erum við fá liðuð og það kostar það náttúrulega við verðum að skipuleggja vel og það getur náttúrulega eitthvað riðlast til við það. Erlendar bókunarsíður hafa hækkað þóknunargjöld á íslensk ferðaþjónustu fyrirtæki á sama tíma og eftirspurn hefur stórlega dregist saman. Fæstir fara í ferðalög án þess að nýta sér bókunarsíður á netinu, jafnt í leita hóteli, bílalegu bíl eða afþreyingu. Er þetta síður eins og booking.com, Expedia, TripAdvisor og fleiri? Ferðaþjónustu fyrirtæki greiða síðunum þóknanir, sem eru hlutfall af hverri bókun. Algeng grunnþóknun 15% en síðurnar nota allskyns aðferði til að hækka hana. Þannig þarf að greiða aukalega til að lenda ofar í leitarniðurstöðum og þessáttar. Þessar þóknanir hafa hækkað á undanförnum mánuðum þótt ferðaþjónusta allan heim glímið við vanda vegna COVID-19. Að þeir virðast vera að nýta sér ástandi ef eitthvað sem er kannski svona þvert á það sem er að haldið að ætti að vera máli í þeirri stöðu sem að ferðaþjónustan hefur staðið frammi fyrir núna undanfarna mánuði. Samningur sem fréttastofa hefur undir höndum sýni þetta, en skilmála samningsins setja ferðaþjónustu fyrirtækjum einnig ströng skilyrði hvernig þeir hægi sínum rekstri. Verulega fjármunu að ræða fyrir íslenska ferðaþjónustu. Ég meina það að vera borga 20-25, jafnvel 30% komu til bókunarfyrirtækjana sem fer úr landi, þá er það mjög blóðugt fyrir íslenska ferðaþjónustu. Við tökum bara 2018 sem við höfum eitthvað góðar tölur yfir. Þá er hótelin og gistihúsin, þau hafa verið að missa 79 miljardar. Ef ferðaþjónustin í heildsinni, við höfum svona áætlað 15-18 miljardar. Vissulega má líta á hluta þessara fjárhæðir sem markastarf, enda bókunarsíðurnar risastór auglýsingagluggi og mörg fyrirtæki sem geta ekki án þeirra verið. En nú, þegar langflesti ferðamenn eru Íslendingar að vesla við ferðaþjónustu fyrirtæki sem þurfa á hverri krónu að halda, þykir mörgum að hvetja þurfi Íslendinga enn frekar til að panta þjónustuna beint af ferðaþjónustu fyrirtækjunum. Hermann bendir á að hluti af ferðaávísuninni sem Íslendingar hafi fengið
fari rakleiðis til útlanda. Að það er að borga þarna 20-22% beint til Bandaríkjanna sem fer í nýsköpun þar í staðinn fyrir þessi peningur verður eftir inn í okkar hagkerfi og það er mjög alvarlegt mál. Bæði neytendur og fyrirtæki geta því gert betur. Það er kannski sorglegt að hugsa til þess að það séu ennþá óbúslega mörg ferðaþjónustu fyrirtæki í Íslandi sem bjóði ekki upp aðra bókuna leiðir en í gegnum þessar margumtöluðu stóru bókunasíður. Til útlanda. Hjónaband getur einungis verið sáttmáli karls og konu samkvæmt nýsamþykktum stjórnarskrárbreytingum í Rússlandi. Samtök hinsegin fólk segja breytinguna skref aftur á bak í landi þar sem bann við áróðri samkynhneigðra er bundið í lög. Þegar Rússar greiddu atkvæði breytingar á stjórnarskrár landsins fyrir þessu mánuði, samþykktu þeir ekki bara breytingar sem heimila Vladimir Pútín, forsetar landsins, að sitja fleiri kjörtímabil nái en kjöri. Meðal annarra breytingar sem samþykktar voru var staðfesting á því að hjónaband geti einungis verið sáttmáli karls og konu. В конституции нету поддержки традиционных ценностей, нет вот этих консервативных поправок, поэтому формально государство должно создавать равные возможности для всех людей, которые проживают в России, для ЛГБТ-людей и не ЛГБТ-людей. Когда эти поправки вступят в силу, то фактически государство будет поддерживать только консервативные ценности и будет их продвигать. И при этом ЛГБТ-люди останутся за бортом. Þó engin lagaákvæði hjónabönd samkynhneigðra hafi áður verið til staðar hvers kyns samkynhneigður áróður bannaður í Rússlandi. Люди имеют право жить так, как они хотят. Просто ведь вопрос в чем, что они же не просто живут так, как они хотят, а они хотят это демонстративно, нарочито, так сказать, с особым вкусом, кайфом эти права заявлять публично. Вот этого не будет. Fyrir mörg samkynja pör þýðir lagabreytingin meðal annars að báðir aðilar geta ekki verið skráðir foreldrar barna sinna. Líkt og í tilfelli Irínu og Anastasíu Lagutenko. Þær eiga saman soninn Dorian, en þar sem Irína fætti barnið er hún ein skráð foreldri þess. Что мне не нужны права для того, чтобы ходить и светить им по улице, что да, вот я являюсь официальной матерью этого ребенка, хотя я его не рожала и не усыновляла, вот. Но они должны быть, это, да, наверное, больше нужно будет для моего спокойствия, что я являюсь его правомерным родителем. Ef hugmyndir starfshóps orkuskipti í Grímsey ganga eftir, verður allt rafmagn þar framleitt með vind- og sólarorku. Nú fá Grímseyingar rafmagn til lýsingar og húshitunar frá dísilrafstöð. Lengi hafa verið rædda leiðir til að framleiða rafmagn með umhverfisvænum hætti í Grímsey og hætta þar með að brenna olíu. Nú liggur fyrir áætlunum að setja upp sólarsellur til að framleiða rafmagnin á endurunna bílarafhlöðu og nota lífdísil í rafstöðinni. Lokatakmarkið er svo stór vindmyla sem gæti framleitt mest allt rafmagn fyrir eyjuna. Það var að segja sólarsellu og rafhlöðu og lífdísil hlutin er eitthvað sem við erum að fara í bara á þessu ári. Vindmyllun hlutin er stærri og flóknari, en vonandi kemst það samt á sem fyrst. Umhverfismarkmið Akureyrarbæjar miðar heldur ekki við að brenna jarðefna eldsneyti til að framleiða rafmagn. Við náttúrulega horfum á þessi markmið okkar í kolefnis hlutleysi og umhverfisvænni grænni framleiðslu á orku. Að þetta er náttúrulega bara stór mál í því. Þá mætti nýta þann tækjabúnað sem þarna verður á einum stað í fræðslu. Bara hreinlega tengingu í verkmyndaskólan, háskólan og fleira. Þetta verkefni var kynnt fyrir íbúum Grímseyjar fyrir mánuðinum og þeir virðast áhuga samir. Ég heldur séu alveg bara almennt jákvæði fyrir því að þetta breyta yfir í einhverja vistvænni orku. Og þótt umhverfi sjóna með vegið þarna þungt, segir Sigurður hagkvæmnina líka skipta máli. Raforkuframleiðsla með dísil er dýrasta raforkuframleiðsla sem kemst í, þannig að það verður heildar sparnaður af verkefnum líka. Endur skoða á reglur lausagöngu katta á Akureyri. Kona sem staðið hefur í stríði við kötti í hverfinu í rúmt ár, kom heim úr ferðalagi í vikunni og hennar beið heldur ógeðfelld gjöf. Hann kemur hérna yfir lóðina, stekkur hér upp á skjólveginn við sólpallinn, stekkur hingað upp á svalirnar, hérðan og inn í gluggan, innum gluggan og inn á rúm mjög gjarnan, þjónarúm. Akureyrarbæ berast reglulega kvartanir lausagöngu katta sem gera þarfir sínar í görðum og ógni fuglalífi. Umhverfis og mannvirkjaráð samþykkti fyrir rúmu ári að endurskoða reglurnar með það markmiði að takmarka lausagöngu. Sú vinna stendur enn yfir. Það er ekkert við hennar krútlega kött
að sakast. En maður svona spyr sig um hvort að eigendurnir þurfa ekki að gera einhverja frekari ráðstafanir. Skiptar skoðanir eru meðal bæjarbúa um málið. Hvað finnst þér um lausagöngu katta á Akureyri? Ég er mjög á móti því. Hvers vegna? Vegna þess að mjög sett að þetta eigi að vera bara í bandi eins og hundar. Hvað finnst þér um að kettir fá að ganga lausir hérna um bæinn? Það hefur ekki trufla mér neitt. Þetta skýtur í beðin hjá manni. Finnst þér að þetta vera eitthvað regluverk varðandi ketti hérna á Akureyri? Já, það má bara binda þá eða já, hafa það í bandi. Erna segir ónæðið hafa náð hámarki þegar hún kom heim eftir ferðalag helgina og við henni blasti óvæntur glaðningur. Það var þessi della hérna og hann hefur hreiðrað sig hérna í leðursófanum upp við einhvern hérna svona loðin púða og haft það notalegt og ekki alveg náð að hérna haldi í sér. Kannski haft það of notalegt? Sennilega sko. Þá var mér nú allri lokið og tók mynd og skrifaði post á Facebook. Og það var sem við manninn mælt að sko það hrúðust hérna skilaboð frá fólki sem að var í svipari stöðu að berjast við ketti. En þetta er greinilega mjög algengt vandamál hérna á Akureyri. Þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á íþróttum kvöldsins. Óli Stefán Flóventsson lét í dag af störfum sem þjálfari karlaliðs KA í fótbolta. KA hefur ekki unnið leik í sumar og er í næstneðsta sæti úrvalsdeildarinnar. Arnar Grétarsson tekur við keflinu fyrir norðan. Breiðablik hefur ekki slegið feilbúst eftir að liðið kom úr sóttkví á dögunum og hefur unnið báða leikina sem liðið hefur spilað. Leikmenn vilja frekar spila en æfa, segir þjálfari liðsins. Það reyndir ekkert að markaða held ég. Og Manchester City tók á móti Bournemouth í enska boltanum og á Ítalíu raðar Atalanta áfram inn mörkum og nálgast 100 marka múrinn hratt. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Forstjóri Icelandair telur ekki að ferðamenn til Íslands fjölgi það mikið á næstunni að vandræði skapist við sýnatöku. Félagi hefði þurft að fella niður flug í vikunni hefði öruggum ríkjum ekki verið fjölga. Formaður Sjómannafélags Íslands segir að klárt verkfallsbrot hafi verið framið í dag þegar gamli Herjólfur sigldi í stað þess nýja. Framkvæmdastjóri ferjunnar segir að félagið hafi einungis verið að tryggja siglingar milli lands og eyja. COVID-19 hefur ekki aðeins áhrif á öndunarfæri, heldur getur sjúkdómurinn haft áhrif á öll líffæri líkamans að mati lækna á Norður Ítalíu. Þeir vara við því að afleiðingar farsóttarinnar séu alvarlegri en áður var talið. Akureyringar eru margir orðnir þreyttir á lausagöngu katta í bænum, þeir eru sagðir skýta í garða fólks og laumast inn í ókunnu hús. Við verðum hér aftur á ferðinu klukkan 10 í kvöld og á sama tíma flytur Kristín Sigurðardóttir fréttir í útvarpinu. Nýjar fréttir er alltaf að finna á rúv.is. Þessum fréttatími er lokið, verði sæl.